Ti kot ra yenî? Ti ça yenî? Çi sera yenî? O Meat yeno, o Maat yeno. O Xarpêtat yeno. O dewaat yeno. Hewu henî vacîyeno, verîyeno. Yanî pey a te. O maneno no er a, vengin er o. Vengin er, eno vuno er a, şino us a. Er e, eno vuno re, şino us et, şino e. Yanî o mi ra yeno, o Maat yeno. O Xarpêt ra yeno, o Xarpêtat yeno. O dew ra yeno, o dewaat yeno. Anoyî esto ha. O haca mi yeno, o mi haca yeno tu. O haca mi yeno tu. O cêrat yeno, o çorat yeno. Eno vuno o cêr ra yeno, o çor ra yeno. O upara ra yeno, o uparat yeno. No çor o, ha, o çorat yeno, çor ra yeno. O adayîr ra yeno, o adayîrat yeno. Şima vînenê zaf taşê nê er a estê. Yanî er a no vengin er o. Zafî vacina qesuna verîyeno. Ez şima ra vajî deza, dereza. Şima vînenê o dereza er vengin o. Yanî er visîno deza. Erê, eno vuno vengayîş. Erê, hera yê ena ya. Hera şo uskoyî. Ehê. Şima vînenê er vengin o. Ero. Ewo. Ya ewo. Erû. Erû yena ya. Erû şo naya ra. Ewû. Ewû şo naya ra. Hera, hera bêna ya. Hera yena ya. Ea yena ya. Hera ey mi ra vac. Hera ey mi at vac. A ey mi ra vac. A ey mi ra vac. Şima vînenê, erê, ehê, ero, ewo ya eho, erû, ewû ya ehû, hera, ea ya hera, era, ea ya ea, hara, a ya a. Eno vuno hem ha, erê, ê, ê. Şima vînenê na hem pê vengin hem pê he verîyenê. Şima vînenê er venginî. Pê enî numunûna. Pê enî numuney ra.